Скъоладзауты уарзондӕр предметтӕй иу у физкультурӕ. Уӕлдайдӕр та лӕппуты хсӕн. Сывӕллӕттӕ уроктӕн фадат вӕййы сӕ къабӕзтӕ аивазын ӕмӕ аразгъор-базгъор кӕнын. Уый нӕ зонгӕйӕ фӕкусынц се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныныл, фӕлӕ се ппӕт нӕ, бирӕтӕ сӕ зивӕджы, стӕй ма ӕндӕр цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕр ӕмбӕлттӕн равзарынц компьютертӕ ӕмӕ телефонтӕ. Абон ныхас кӕндзыстӕм физкультурӕйы ахуыргӕнӕгимӕ ӕмӕ нын радзурдзӕн, сӕ цоты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ныййарджытӕ се ргом хъуамӕ тынгдӕр цӕмӕ здахой, уымӕ. Не студийы уазӕг у Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрдӕсӕм скъолайы физкультурӕйы ахуыргӕнӕг Козаты Марат. Марат, дӕ изӕр хорз. Изӕрӕй хорзӕх бауат. Зӕгъ-ма, Марат, ды дӕхӕдӕг райсомӕй зарядкӕ скӕныс? Алы бон дӕр о. Фӕкӕны зарядкӕ. Ма цал минуты хъуамӕ уа уыцы хъуыддӕгтӕ цал минуты хъуамӕ уой, цӕмӕй ӕнӕхъӕн бонмӕ дӕр уай цардхуыз, цырд ӕмӕ рӕвдз? 10 минуты фылдӕр нӕ вӕййы зарядкӕ. Мӕнӕн 10 минуты фаг у, цӕмӕй ӕнӕхъӕн бон мӕхи хорз хатон, энерги мӕм цӕмӕй уа. Ма фылдӕр куы ауыдта? Фылдӕр ницы у, фӕлӕ цӕмӕй ахӕм нагрузкӕ цӕмӕй ма уа, цӕмӕй зын ма уа, афтӕ цӕмӕй адӕймаг райхъал уа. Ома фылдӕр куы аивӕзтӕ кӕнай дӕхи, уӕд гӕнӕнимӕ ма фӕллайгӕ дӕр бакӕндзынӕ? О. Хорз, уӕд та ахӕм фарста ма рад. Мӕнӕ адӕймаг йӕхи уӕлӕмӕ куы сивазы, ӕфсӕйнаг хъил подтягивание кӕй хонынц, нӕ, ахӕмтӕ цал кӕныс? 12. Ма уӕд афтӕ ис домӕнтӕм гӕсгӕ, нӕ нормӕмӕ, дӕ кармӕ гӕсгӕ адӕймаг, нӕлгоймаг хъуамӕ цал ахӕм фӕлтӕрӕны кӕна? Мӕнмӕ гӕсгӕ 10, 15. Ома ды рӕстӕмбис нымадӕй дзуапп дӕттыс уыцы домӕнтӕн. Ма уӕд дӕ скъоладзаутӕй, хъомылгӕнинӕгтӕй ахӕм ис, дӕуӕй фылдӕр чи кӕны, ахӕмтӕ? О, ис ахӕмтӕ дӕр, бирӕтӕ. Хистӕр къласы дӕр фӕкӕнынц бирӕ, чи 20 фӕкӕны, чи ноджы фылдӕр фӕкӕны. Ӕмӕ сын сӕ бон куы вӕййы, уӕд ӕрбацӕуынц, равдисынц, феппӕлынц дӕр кӕрӕдзи хсӕн. Мӕн тынг ӕхсызгон вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, уым сахадыдтой дӕ уроктӕ дӕр. О, Сӕхи афтӕ кӕй дарынц, нӕ сӕ спортмӕ цӕуын кӕй фӕнды, уый. Уӕвгӕ мын ӕрдӕбон афтӕ загътай, физкультурӕ ӕмӕ спорт сты алыхуызон хъуыддӕгтӕ, нӕ? О, да. Физкультурӕ у ахӕм ӕхсӕнадон сферӕ, ӕмӕ кӕцы архайы ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын кӕнӕ бахъахъхъӕныныл. Спорт та у гыццылдӕр, уый ноджы результаттӕм гӕсгӕ архайынц адӕм, цӕмӕй бацахсой хуыздӕр бынӕттӕ, райсой сызгъӕрин майдантӕ ерыстыл. Фӕлӕ физкультурӕ та у, цӕмӕй адӕймаг йӕхи хорз хата, ӕнӕхъӕн бон йӕ бон кусын куыд уа, скъоладзаутӕн Физкультурӕ чи фӕкӕны, физкультурӕ зарядкӕ дӕр чи фӕкӕны, ахӕм цард чи кӕны, уӕд уыдон сӕ обменон процесстӕ организмы мидӕг фӕхуыздӕр кӕнынц ма йӕ сӕрмагъз дӕр хуыздӕр кусы. Ма уымӕ спорт, уӕвгӕ физкультурӕ спортӕй пайдадӕр у ӕнӕниздзинадӕн? Бирӕ пайдадӕр. Спорты адӕймаг йӕхи гӕр кӕй ныффӕллайын кӕны, уый тыххӕй? О, да. Спорты вӕййы ӕгӕр нагрузкӕтӕ. Уым цӕуы результатмӕ гӕсгӕ. Физкультура, физкультура та у пайда организмӕн. Марат, скъолайы цал азы кусыс? Ӕртыккаг аз кусын скъолайы. Уымӕй размӕ та куыстай? Уымӕй размӕ нӕ куыстон профессимӕ гӕсгӕ, мӕ специализацимӕ гӕсгӕ нӕ куыстон никуы. Моцымӕ раивтай, ома сахуыр кодтай физкультурӕйы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райстай, нӕ? Ӕндӕр ран куыстай, фӕлӕ рацыдтӕ скъоламӕ. Ӕндӕр ран куыстон, бирӕ рӕтты фӕкуыстон, ӕндӕр рӕтты, фӕлӕ куыддӕр мӕ мӕ зӕрдӕ тырныдта мӕнӕ скъола, скъоламӕ кӕнӕ тренерӕй бацӕуынмӕ. Бацыдтӕн скъоламӕ, мӕхи федтон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди сывӕллӕттимӕ кусын. Ӕз кусын уыцы скъолайы, мӕхӕдӕг кӕй фӕдӕн, уыцы скъолайы кусын. Барӕй равзӕрстай уыцы скъола? Ну, афтӕ рауади, фӕлӕ уый хорз у. Мӕ хӕдзары цур и мӕ скъола, мӕ мӕнӕ схъомыл дӕн уыцы район. Сывӕллӕтты дӕр бирӕты, бирӕты зонын, мӕ зонгӕты сывӕллӕттӕ дӕр сты, мӕ сыхӕгты сывӕллӕттӕ. Ну, уыдон уӕлдай нӕу, чи кӕй сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы куыст. Ӕмӕ сын мӕ бон цы у, уый кӕнын. Мӕм цалынмӕ тыхуыдзӕн, уӕд кӕндзынӕн. Ма уӕд ма раздӕр кӕм куыстай, нӕ уыцы куысты ӕмӕ скъолайы мызд иухуызӕн у, куы сӕ барай, уӕд куыд у? Скъолайы гыццыл къаддӕр у, фӕлӕ мызды тыххӕй адӕймаг хъуамӕ йӕ зӕрдӕ кӕдӕм тырны, уым куса. Уый дӕр у. Мызд у, мызд дӕр хорз у, фӕлӕ махӕн фаг кӕны. Ноджы хуыздӕр уыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр фӕхуыздӕр кӕны уавӕртӕ нӕ скъолайы администраци. Ахӕм уавӕртӕ скӕнынц ма хорз чи кусы, уыдонӕн гыццыл фылдӕр, мӕнӕ стимулирующий мызд вӕййы ӕмӕ ис кӕдӕмдӕр нӕ адӕймаг ахӕм. Уый тынг хорз у. Гайтӕ дӕр ма ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ скъоламӕ цӕуынц, ма скъолайы баззайын цы фӕнды, нӕ уымӕй хуыздӕр ма цы. Марат, куыд дӕм кӕсы, фаур хӕссӕн кӕмӕн нӕй, уырыссагау идеалон кӕй хонынц, нӕ ахӕм ахуыргӕнӕг цавӕр у? Ахуыргӕнӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ уарза сывӕллӕтты. Уый фыццаг у. Стӕй йӕ куыст дӕр хъуамӕ уарза. Ӕмӕ уарзын, уый ды йӕ куыд ӕмбарыс? Цавӕр архайды фӕрцы, цавӕр ӕнкъарӕнты, дӕхимӕ цавӕрдӕр домӕнтӕ куыд ӕвдисыс уый дӕ куысты? Уарзын цы у, куыст уарзын, дӕумӕ гӕсгӕ? Йе скъолайы кой кӕнӕм махмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ скъолайӕ куы рацӕуынц, уӕд цӕмӕй ӕгъдауджын уой, уӕздан, ӕнӕниз фыццаджыдӕр. Махмӕ, мах адӕммӕ, нӕуи адӕммӕ арфӕтӕ куы фӕкӕнынц кӕрӕдзийӕн, уӕд фыццаджыдӕр зӕгъынц ӕнӕниздзинады тыххӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй ӕнӕниз уой. Фыццаджыдӕр уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕрдӕбонӕн ныхас куы райдыдтам, уӕд загътам, зӕгъгӕ, ис бирӕ ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ зивӕг чи фӕкӕны, нӕ, кӕмдӕр спорты, физкультурӕйы архайыны тыххӕй, нӕ. Дӕуӕн дӕ куысты мидӕг ахӕм цаутӕ уыди, ӕмӕ сывӕллоны ахуырмӕ нӕ фӕнды физкультурӕйы уроктӕм, нӕ фӕнды, фӕлӕ уый фӕстӕ демӕ ныхасгӕнгӕйӕ, кӕнӕ та цавӕрдӕр физкультурӕйы уроктӕм цӕугӕйӕ йӕ хъуыды аивта ӕмӕ бынтон ӕндӕр цӕстӕй ракасти ӕнӕниздзинады бахъахъхъӕныны фарстамӕ? О, уыдис мӕм ахӕм адӕм дӕр. Фыццаджыдӕр куы рбацыдтӕн скъоламӕ кусынмӕ, уӕд физкультурӕмӕ цыдысты о адӕм. Фылдӕр цӕуынц, цыдысты еуӕд кӕстӕр кълӕсты, чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ. Хистӕр кълӕсты цыдысты, фӕлӕ арӕх нӕ, чи ис алы фсон дӕр кодтой. Чи рынчын кодта, чи цыдӕр. Уый арӕхдӕр хистӕр кълӕсты Арӕхдӕр хистӕр кълӕсты у. Стӕй сын райдыдтон, куыд зӕгъын сӕ бамбарон, цӕй тыххӕй у афтӕ. Лӕмбынӕг сӕм бакӕсон. Ӕмӕ кӕмдӕр семӕ ныхас кодтон, ӕмбарын сын кодтон, пайда кӕй у физкультурӕ, царды мидӕг дӕр нӕниздзинады хуыздӕр кӕй ницы и, уый тыххӕй. Мӕ сабыргай-сабыргай райдыдтой иу ӕрбацыди, стӕй ногӕй та, стӕй иннӕ йе мгар уымӕ кӕсгӕйӕ дӕр ӕрбацыди. Кӕрӕдзимӕ кӕсгӕ, кӕрӕдзимӕ тынг кӕсынц сывӕллӕттӕ. Уый бамбӕрстон ӕз. Мӕнӕ хистӕр кълӕсты тынг кӕсынц кӕрӕдзимӕ. Чызджытӕ, лӕппутӕ. Фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы мӕ Ермӕм иу лӕппу цыди, мӕ иу формӕ не рбахаста скъоламӕ. Мӕ алы фсон дӕр кодта. Куы рынчын уыди, куы йӕ формӕ ферох кодта. Ну, рынчын куы вӕййат сывӕллон, уӕд ын мӕ бон ницы вӕййы скӕнын. Рынчын у мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъы, тагъд рӕстӕджы цӕмӕй сдзӕбӕх уа, уый. Стӕй йын ныууагътон иу хатт, мӕ, мӕ аныхас кодтон, афтӕ зӕн зӕрдиаг ныхас акӕнӕм, базон, бамбарон ӕй. Мӕм загъта, фсӕрмы кӕй кӕны, йӕ бон йӕхи сисын кӕй нӕу, перекладинӕйыл, уый тыххӕй. Йӕхи сивазын олама. Йӕ йе мгӕртты хсӕн, йе мкъласӕгтимӕ. Мӕ тынг ӕфсӕрмы кодта. Мӕ уый тыххӕй нӕ цыди. Стӕй ахуыры фӕстӕ-иу мӕм ӕрбацыди, фӕхуыдтон ӕм. Мӕ райдыдтам внеурочный, так сказать, афтӕ зӕгъгӕ, урок занятитӕ. Райдыдта цӕуын мӕ сабыргай-сабыргай сахуыр и. Стӕй райдыдта цӕуын урокмӕ дӕр. Иу, фӕлӕ уӕддӕр уый дӕр хорз у. Мӕ йӕм бакӕс хӕрзконд лӕппу, дзӕбӕх, уӕздан. Мӕ фырцинӕй дӕр афтӕ мӕ цуры куы рацӕуы, уӕд цин кӕны. Мӕ мӕны дӕр афтӕ зӕрдиагӕй. Нырма физкультура ноджы ахъаз у адӕймагӕн йӕ миддунейы цы хъуыдытӕ ӕмӕ ныфсытӕй нӕ, уыдон сыххӕст кӕнынӕн. Афтӕ рауади. Ӕмӕ йӕхиуыл бакуыста психологон ӕгъдауӕй цыдӕр къӕпхӕны сӕрты ахызти. О, ер афтӕ дӕр вӕййы мӕ сывӕллон тӕрсы рагӕпп кӕн, мӕнӕ иу метрӕй. Уӕлдӕр слӕуу мӕ йӕ бон дӕр тынг тӕрсы. Кӕдӕм рагӕпп кӕнын? Бынмӕ пъолмӕ дӕр гӕпп кӕнынмӕ. Мӕнӕ скамейкӕйӕ дӕр, бандонӕй дӕр нӕ, уым гимнастический бандӕттӕ нӕм имӕ тӕрсгӕ куы фӕкӕнынц. Стӕй йӕхиуыл куы ахӕцы гыццыл психологон психологически зӕгъгӕ, нӕ, уӕд фӕхуыздӕр вӕййы. Афтӕ бамбарын, именно иу чызгӕн, иу чызгӕн та йӕ бон нӕ уыди кувырок скӕнын фӕстӕмӕ. Къуыбылец акӕнын. Къуыбылец, къуыбылец акӕнын фӕстӕмӕ мӕ Никуы, нӕхъӕн урок йемӕ фӕтох кодтон, никуы, не скодта. Кургӕ кодтон, зӕн, дӕ хорзӕхӕй, зӕн, скӕ, нӕ. Стӕй хӕдзармӕ куы цыди, уӕд ын загътон, хӕдзары апробкӕ дӕхӕдӕг. Мӕ рбацу. Бацыди мӕм, скодта мӕ фырцинӕй мӕ фӕстӕ рацу-бацу, цом, равдисон дын, Куыд кӕнын? Равдыста ма. Ахӕмтӕ бирӕ ис, зӕгъын, дӕр мах нӕ бон у ныхас кӕнын, фӕлӕ бирӕтӕ. Марат Умайыр раст бамбӕрстон, ӕмӕ ахӕм адӕймаг нӕй, мӕ физкультурӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн ма фӕцӕуа. Ӕрмӕст сӕ фӕстӕмӕ фӕивазы, мӕ физкультурӕмӕ уроктӕ нӕ цӕуынӕн аххос вӕййы цавӕрдӕр мидпроблемӕ. Афтӕ у? Ахӕм проблемӕтӕ дӕр имӕ ныййарджытӕ раст нӕ, нӕ фембарынц, физкультурӕйы пайда кӕй у. Чидӕр сын нӕ уадзы, чидӕр сын тӕрсгӕ кӕны. Мӕ уый тынг проблема, тынг стыр проблема, мӕмӕ гӕсгӕ. Йе хӕдзары дӕр куы мбарой дзӕбӕх физкультурӕйы пайда. Нӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, физкультурӕйы хуыздӕр предмет скъолайы нӕй, фыццаджыдӕр физкультурӕ у. Фыццаг предмет. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинад хӕссы физкультурӕ. Мӕ ӕнӕниздзинад, ӕнӕниз куы уа адӕймаг, уӕд ын дарддӕр йӕ бон у ахуыр кӕнын дӕр, алцыдӕр кӕнын. Фӕлӕ истӕмӕй рынчын, о, рынчын куы уа, уӕд ын ницы фӕфӕнды. Ер адӕймаг простуд куы кӕна, тӕвд куыд кӕна, уӕд ын цавӕр хъуыдытӕ вӕййы? Рӕвдздӕр ма куы адзӕбӕх уаин. О, уӕдӕ, цавӕр, ӕндӕр ницы. Марат, истӕм сӕрмагонд ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Тӕккӕ йын бакӕсдзыстӕм, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Дыууӕ фаззоны Аслан ӕмӕ Алан Дзӕуджыхъӕуы цӕрынц. Цӕуы сыл фӕйнӕ фараст азы. Аслан ӕппынӕдзухдӕр кӕны разгъор-базгъор ӕмӕ рагӕпп-багӕпп. Аланы та фӕнды, цӕмӕй йӕ ӕнцад бадын мачи хъыгдара. Мах сфӕнд кодтам се нӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Аслан цӕуы футболмӕ. Йӕ тренировкӕтӕм фезгъоры зӕрдӕрухсӕй. Алан та райсомӕй суанг изӕрмӕ йӕ телефон йӕ къухӕй не суӕгъд кӕны. Любая футбольная школа – это та же школа, которая... Футболмӕ сывӕллоны раттӕн ис фондз азӕй фӕстӕмӕ. Куыд скъоламӕ, афтӕ махмӕ дӕр сывӕллӕттӕ гыццылӕй ӕрбацӕуынц. Сахуыр сӕ кӕнӕм пуртиимӕ раст згъорын куыд хъӕуы, ууыл, ӕмӕ сын равдисӕм футболӕй хъазты сусӕгдзинӕдтӕ. Хорз та ма уый у, ӕмӕ сын ам фӕзынынц ног зонгӕтӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕ. Мах сӕ ахуыр кӕнӕм, цалынмӕ сыл ӕхсӕрдӕсгай азтӕ нӕ сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Уый фӕстӕ сӕ чи дарддӕр хъазгӕ фӕкӕны, чи та ахуыры фӕдыл ацӕуы. Цалынмӕ Аслан хъазӕн фӕзы ис, уӕдмӕ Аланы дохтырӕн равдисӕм. Что беспокоит вас? Артур змӕлын бынтондӕр нӕ уарзы. Мамай нӕй радзур, змӕлдцух цӕмӕ расайы? Ну что, Артурчик, вставай, иди ко мне, солнышко. Что тебя беспокоит, что болит? Глазки болят? Да. Болят. Спинка у тебя болит? Да. Болит. Ну давай посмотрю, а горлышко, носик? Позвоночник чуть-чуть кривой, слегка не сильно. Йӕ царды сахат адӕймаг змӕлгӕ скусын кӕны. Абоны технологиты заман адӕм сӕ хъаруйӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ пайда кӕнынц. Уыдонмӕ кӕсынц кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ уӕлдай змӕлд нӕ кӕнынц. Уый та ӕнӕниздзинад ӕвзӕр уавӕрмӕ ркӕны. Фыццаджыдӕр нард кӕнын райдайы, зӕрдӕ ӕвзӕр кусын райдайы, алыхуызон низтӕм фӕзынынц, фехӕлынц йӕ нервытӕ, фӕцуды йӕхицӕн аргъ кӕныны хъуыддаг дӕр. Уӕдӕ нырыккон сывӕллоны технологитӕй куы фӕиппӕрд кӕнӕм, уӕд уый раст у. Уыцы фарста радтам дохтырмӕ. Уӕдӕ цас рӕстӕг ис сывӕллонӕн компьютер ӕмӕ телефонтимӕ архайын? Ну, в день разрешается проводить не менее. Змӕлын ӕмӕ туг скусын кӕнын у ӕнӕниздзинады бындур. Нырыккон технологитӕ сывӕллӕтты цардӕй бынтондӕр айсӕн нӕй. Хорз миниуджытӕ дӕр сӕм бирӕ ис, фӕлӕ сӕ бон 10 ӕмӕ 20 минутӕй фылдӕр пайда кӕнӕн нӕй. Дидинджытӕ дӕр ӕмхуызон нӕ вӕййынц, афтӕ дыууӕ фсымӕры дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр сывӕллоны ӕнӕниздзинады сӕйраг бынат ахсы ныййарджыты цӕстдард, сӕ цоты куыд хъомыл кӕнынц, уый. Адӕймагӕн йе нӕниздзинад у йе нтыстдзинӕдты ратӕдзӕн. Куы дзы ницы рисса, уӕд йӕ цард ӕнцондӕрӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕрӕй цӕуы. Ӕнӕниздзинад райдайы гыццылӕй ӕмӕ ис фыццаджыдӕр ныййарджыты къухы. Лукти мамы ри. Габуты Ольга, Хъӕбӕлоти Диана, Габуты Альбина, Ирыстон ТВ. Марат бакастӕ ма цы рмӕгмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм алантӕ, маслантӕ алы къласы дӕр, ма алы бинонтӕм дӕр еви нӕ? Ӕви фегӕр кодтон? Ис бирӕтӕ. Майор, дзырдӕн зӕгъӕм, компьютерыл ахуыр чи у, нӕ, ӕддӕмӕ рацӕуын кӕй нӕ фӕнды, уый куыд и сразӕнгард кӕнын, цӕмӕй йе ргом аздаха физкультурӕмӕ, уынджы хъазынмӕ, цавӕрдӕр хъӕзтытӕм сӕмхиц уӕвынмӕ? Уыдон сабыргай хъӕуы кӕнын. Вот алы сывӕллон дӕр у хъуамӕ сӕм индивидуальный подход уа алкӕмӕн дӕр, хицӕн подход. Ӕмӕ Ныхас дӕр хъуамӕ кӕнай семӕ, алы бон дӕр ныхас, ӕмбарын сын кӕнай. Ӕз сын афтӕ фӕкӕнын, доклад раттын ахӕм сывӕллӕттӕн, доклад, мӕнӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй. Хуыскъастӕу чи у, ахӕм сывӕллӕттӕн. Раттын сын доклад. Ер, физкультурӕ куыд пайда кӕны ӕнӕниздзинадӕн, уый мӕ сахуыр кӕнынц, ӕрбацӕуынц мӕ мын ӕй радзурынц. Се мкъласӕгтӕ дӕр ну, иумӕ ӕрбадӕм ӕмӕ радзурынц. Мӕ сабыргай-сабыргай йӕ бон йӕ бон нӕ, фӕлӕ кӕй нӕ фӕнды, уыдонӕн раттын хъазгӕ куы кӕнынц иннӕтӕ, уӕд ай судья вӕййы, кӕнӕ о, ахӕм сабыргай-сабыргай уырдӕм хъазты мидмӕ мидӕмӕ бахӕссын уыцы адӕймаджы. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай йӕхӕдӕг дӕр райдайы йӕхӕдӕг ӕй не мбары, фӕлӕ афтӕмӕй райдайы цӕуын. Мӕ мад сын афтӕ фӕдзурын. Дзургӕ дӕр нӕ, фӕлӕ амонын сын. Ер чидӕр фӕрынчын и, ОРВИ, ОРЗ, зӕгъгӕ, нӕ, мӕ уый тагъддӕр дзӕбӕх вӕййы. Уыдонӕй кӕнӕ уыцы адӕмӕй чи нӕ кӕны физкультурӕ, зарядкӕ дӕр, уыдон фӕхуыссынц мӕ зӕн йе рвӕзӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы, хуыссын хӕдзары кӕнӕ уе мгӕрттимӕ, уе мплощадкӕтимӕ скъолайы кӕнӕ искуыдтӕ дӕр мӕнӕ площадкӕмӕ дӕр-иу рахизут. Уый дын афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, нӕ, диваныл хуыссынмӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр Афтӕ дӕр вӕййы, ахӕмтӕ дӕр вӕййы, о. Афтӕ-иу зӕгъынц, ну, мах хӕдзары хуыздӕр у, мӕнӕ компьютерыл. Зӕгъын, компьютерыл бадын дӕр хъуамӕ тых уа, ӕнӕниздзинад хъуамӕ уа, йе дӕ сӕрымагъз хъуамӕ куса ӕмӕ улӕфгӕ дӕр хъуамӕ кӕна. Адӕймаг ахӕм афтӕ конд у мӕ ӕнӕулӕфгӕ нӕй, ӕнӕ зарядкӕ йӕ ном йӕ уӕлӕ куы и, зарядкӕ. Махӕй зарядкӕ кӕна организм. Ма хъуамӕ алхатт туг. Ер урокы мидӕг дӕр куы фӕбадынц сывӕллӕттӕ, ер урок цас цӕуы, ма уыцы рӕстӕг фаг у, цӕмӕй сӕ обменон процесстӕ организмы мидӕг фӕсабырдӕр уой. Ма уыдон куы сабырдӕр кӕнынц, уӕд сӕрымагъз дӕр дзӕбӕх нал фӕкусы. Переменӕтӕ ис скъолаты, ма хъуамӕ рацӕуой, бадгӕ ма кӕной. Рацӕуой, дыууӕрдӕм акӕной, арацу-бацу кӕной, уӕлӕмӕ дӕр ссӕуой, дӕлӕмӕ ӕрцӕуой. Иуӕй-иутӕ та фӕбадынц. Марат, куысма, ну уый зарядкӕ кӕй хонӕм, нӕ, уый пайда канд сывӕллӕттӕн нӕу, фӕлӕ хистӕртӕн дӕр. Ныр нӕм дзырдӕн зӕгъӕм, телевизормӕ чи кӕсы, нӕм абон изӕрмӕ телевизормӕ цалдӕргай сахӕттӕ чи кӕсы, уыдонӕн дӕр пайда вӕййы сӕ къабӕзтӕ аивазын. Мӕ ныртӕккӕ Марат афтӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонимӕ иумӕ мах скӕнӕм хӕрзцыбыр зарядкӕ, изӕрыгон нӕ телевизормӕ бирӕгай сахаттӕ кӕсгӕйӕ спайда кӕнут рӕстӕгӕй ӕмӕ аивазут уӕ къабӕзтӕ ӕмӕ уе нӕниздзинадӕн дӕр хуыздӕр уыдзӕни. Иу чысыл ахӕм урок скӕниккам, Марат? Скӕнӕм? О, да. Ды мӕнӕн бавдисдзынӕ нӕ, табуафси, уӕд балӕууӕм уыцы хъуыддагмӕ. Ды мын ам слӕуыс, ӕвӕццӕгӕн мын ам. Афтӕ хӕрзцыбырӕй, цӕмӕй мӕ дзыккутӕ дӕр ма ныффыдындтой. Ну, и афтӕ лӕугӕ у фыццаджыдӕр нӕ къӕхтӕ хъуамӕ ӕмраст уой. Изӕры фӕкӕнынц ерсал Изӕр у, нӕ? Изӕр у. Аст сахатмӕ ӕввахс. Изӕрӕй фӕкӕнынц, зарядкӕ нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ фӕкӕнынц гимнастикӕ, ахӕм расслабляющая гимнастикӕ, цӕмӕй уа. Мӕнӕ ахӕм зарядкӕ, зарядкӕ фӕкӕнынц райсомӕй та. Ер нӕ бон у скӕнынц нӕхи кӕй цӕмӕй аивазӕм, ахӕм упражненитӕ. Изӕрыгон цӕмӕй нӕхи ӕрсабыр кӕнӕм? О, да, изӕрыгон нӕ цӕмӕ хъӕуы, мах фынӕй кӕнынмӕ хъавӕм тагъд рӕстӕджы чидӕртӕ ӕмӕ хъуамӕ нӕ организм ӕрсабыр уа. Кӕнынц гимнастикӕ. Ну, цы дын равдисон тӕккӕ. Къӕхтӕ хъуамӕ ӕмраст уой, нӕ къухтӕ исгӕнӕм, афтӕ баиу кӕнӕм. Размӕ аивазӕм нӕ мышцӕтӕ. Стджыты къӕр-къӕр цӕуы. О, фӕстӕмӕ. Ногӕй размӕ. Баззадыстӕм гыццыл. Стӕй бынмӕ. Хъуамӕ мӕнӕ хъандзал кӕй хонынц, пружина, нӕ? Хъуамӕ афтӕ кӕнай дӕ де уӕнгтӕ? Дӕ бон у афтӕ дӕр кӕной, нӕ? Афтӕ дӕр кӕнай, фӕлӕ гыццыл баззай цалдӕр секунды, нӕ? Цӕмӕй дӕ мышцӕтӕ гыццыл айвазой. баззайой цалдӕр секунды иу ран, стӕй фӕстӕмӕ. Науи хуыздӕр уыдаид полыл бадгӕ скӕной, куы скӕниккой гимнастикӕ. Изӕрыгон уый дӕр хорз цӕуы. О, дӕ полыл ӕрбадт, ма дӕ къӕхтӕ размӕ акӕн, ма дӕ къухтӕй цӕмӕй бандзӕвай дӕ къӕхтӕ кӕрӕттӕм, ма афтӕмӕй алы къахмӕ дӕр Мӕнӕ цы равдыстон, уый дӕр тынг пайда у, фӕлӕ бирӕ пайдадӕр уыдаид пъолыл бадгӕ, цӕмӕй о скӕной. Марат, нӕ телевизормӕ кӕстӕн уӕд бар раттӕм, цӕмӕй уыдон ныртӕккӕ ахӕм фӕлтӕрӕнтӕ скӕной, бадгӕйӕ, лӕугӕйӕ, сӕ зӕрдӕ куыд зӕгъа, афтӕ. Махӕн та нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм студийы уыди Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрдӕсӕм скъолайы физкультурӕйы ахуыргӕнӕг Козаты Марат. Марат, стыр бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтай ӕмӕ нын нӕ къабӕзтӕ кӕй аивазын кодтай, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, ӕнӕниз ут. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Хорзӕй баззайут.